guarda Ale Ale io ti mangio la pappa eh guarda guarda Ale Ale un bucone a te e un bucone a papà adesso la mangio a papà guarda guarda la mangio a papà e un bucone all'Alessandro bucone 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 a leone bucone a leone allora la mangio a papà dai mangiala anche qui buona è la pastina con la ricotta ce l'hai tutt'idea oggi bucone all'Alessandro